icyorezo cya Ebola muri Uganda birimo kugorana guhangana nacyo kurusha ibiruso byose biherutse kuba muri iki gihugu. Ariko perezida w'iki gihugu Yoweri Kaguta Museveni yimye amatwi abasaba kashyiraho ingamba zaguma mu rugo. Kugeza ubu abantu 31 nibo bamaze kwemezwa ko banduye Ebola, nubwo hari ubwoba ko hashobora kuba haranduye umubare urenze. Iyi ni Intego TV igiye kugeza amakuru agezweho mu Bugande no mu karere muri rusange. Ndagusaba gukora subscribe utarayikoze, dukomeze kubana amakuru yacu buri munsi. Ebola, virusi yica ifite ibimenyetso bya mbere bishobora kuba birimo umuriro utunguranye, intege nke, kubabara imitsi no kubabara mu muhogo. Ibimenyetso bikurikiraho bishobora kuba kuruka, imiswi, na rimwe hakaba amaraso imbere ndetse no hanze. Hashobora kandi gushira igihe kiri hagati y'iminsi 2 n'ibyumweru 3 mbere y'uko ibimenyetso bya imbere biboneka. Ebola hari abashobora kuyitiranya n'izindi ndwara nka malaria na typhoide. Kuba hashize ibyumweru 3 mbere y'uko hamenyekana umuntu wa mbere wanduye Ebola ku itariki ya 20 z'ukwezi kwa 9 muri iki gihugu cy'Ubugande, byateye impungenge zikomeye. Ebola ikwirakwira mu bantu binyuze mu buryo bwo gukora ku matembabuzi n'ahandi hari iyo virusi. Abantu kandi bashobora kwanduranya mu gushyingura mu gihe bari mu kiriyo bakoze ku murambo. Abenshi mu bantu 31 bagaragaye Ebola babonetse mu karere ka Mubende muri Uganda rwagati. Muri bo hakaba harapfuyemo 6, ariko rero abapfuye bashobora kuba barenga bo. Minisiteri y'Ubuzima ivuga ko hari abantu 18 bapfuye bafite aho bahuriye nabo byemejwe ko banduye Ebola ahabera imihango yo guhamba mbere y'uko abarwayi bapimwa. Ishami ry'umuryango w'abibumbye yita ku buzima OMS rivuga ibyago byo guhitanwa na Ebola biri hagati ya 41% n'100%. Iyi ndwara ikindi gihangayikishije nuko hari ubwoko bundi bwa Ebola bwabonetse muri Sudani yegeranye na Uganda kugeza ubu budafite urukingo, bitandukanye n'ubwoko bw'iyi ndwara bwamenyerewe muri Kongo Kinshasa. Bivuze ko nta rukingo ku bakozi bashinzwe ubuzima babarirwa muri 6 muri iki gihugu bari mu bantu bamaze kwemezwa ko banduye. Ubwoko bwa Ebola bwabonetse muri Kongo bwagize uruhare runini mu cyorezo cya Ebola muri Afurika y'Uburengerazuba kuva mu kwezi kwa 12 mu 2013 kugeza 2016, ahapfuye abantu barenga 11,000. Mu gihe habonekaga abantu banduye barenga 28,000 muri Guinea, Liberia na Sierra Leone. Abahanga bakoze ubushakashatsi bwimbitse mu nkingo za Ebola. Nyuma y'imyaka 2 icyo cyerezo kirangiye, urukingo rwa Ervobo rwakozwe na Merck tari bwahabwe uruhushya rwo gutangwa rwakoreshejwe mu gihe hatangiraga ikiza cya Ebola mu burengerazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Rwahawe uburenganzira bwo gutangira gukoreshwa na OMS ivuga ko bufite ingaruka nke ku buzima mu gihe ruramira benshi banduye Ebola cyangwa benda kwicwa nayo. Urukingo rwa kabiri rwakozwe na Johnson & Johnson rwahawe uruhushya rwo gutangira gukoreshwa n'ikigo gishinzwe imiti mu Burayi, ariko nta rukingo na rumwe muri izo zombi rwari rwageragezwa kuri Ebola yabonetse muri Sudani ihana imbibi na Uganda. Nubwo bimeze gutya ariko perezida wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni yavuze ko guverinoma ye irimo gushakisha niba bikwiye ko izo nkingo 2 tuvuze haruguru zageragerezwa ku baturage b'iki gihugu. Kibandwaho cyane no gukurikirana amakuru y'abanduye, gushaka abegereye abarwayi, cyane abitabira imihango yo gushyingura abanduye. Hari ikigo gifite ibitanda by'abarwayi 51 ubu cyatangiye mu gukora mu karere ka Mubende ahiganje indwara. Ikigo cya kabiri kigomba gushyirwaho vuba nk'uko bitangazwa na leta y'iki gihugu. Perezida Museveni yavuze ko laboratoire 2 zigendanwa zizoherezwa mu Mubende bitarenze kuri uyu wa 5 kugira ngo abantu batagomba gukora ingendo bagiye gutanga ibizamini, maze bigatuma bashobora gukwirakwiza iyi virusi no mu bindi bice by'igihugu. Abaganga bagaragaje impungenge zatewe no kubura ibikoresho bihagije byo kubarinda nka ga n'udupfukamunwa byabugenewe. Basabye kandi ko akarere kabonetsemo Ebola kashyirwa mu kato mu rwego rwo kwirinda ikwirakwira y'indwara ikwirakwira ku muvuduko uhambaye. Icyakora Perezida Museveni yanze gufata ingamba zikarishye zo gukumira iyi ndwara, avuga ati Ebola ntabwo ikwirakwizwa nka coronavirus kuko atari indwara yandurira mu mwuka. Yavuze ko amasoko, amashuri ndetse n'aho basengera bizakomeza gukingurwa, ariko agakangurira abantu kubahiriza isuku yabo no kwirinda kwegerana cyane. Ebola twongere tubivugeho yinjira mu bantu ivuye mu nyamaswa nk'inguge, uducurama n'imondo zo mu mashyamba. Inyama ziva ku nyamaswa z'agasozi abantu bahiga bivuga ko ari ikigega gisanzwe cy'iyi virusi.
iyi ndwara ihita ikwirakwira mu bantu kubera gukora ku matembabuzi ava mu mubiri, amaraso, amacandwe, ibirutsi, amasohororo, amatembabuzi yo mu gitsina gore, inkari n'umwanda n'icyuya. Abagabo bakize Ebola abahanga basanga bagumana iyo virusi mu masohororo mu gihe runaka nyuma yo kuyikira. Sinasoza inkuru bagiriye inama z'uburyo wakirinda iki cyorezo, na Minisiteri y'Ubuzima mu Rwanda yavuze ko hakwiye ingamba zikaze kuva cyabonetse mu baturanyi. Mu rwego rwo kwirinda kwandura, inzobere mu buzima ziragira inama yo kwirinda gukora ku banduye, harimo guhagarika guhana ibiganza, gukaraba intoki n'isabune n'amazi meza, ndetse no koza ahantu hose bakora hakoreshejwe amazi arimo chlorine. Ngombwa kandi gushyira mu kato abanduye n'ababakozeho. Ubusanzwe ibihugu bishyiraho ibigo bishyirwamo abakeka kuba baranduye n'ibigo byita ku barwayi bemejwe na laboratoire. Burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ihana imbibi na Uganda, abarokotse Ebola bagize uruhare runini mu kwita ku barwayi banduye kuko byagaragaye ko badashobora kongera kwandura. Ariko abakozi bo mu buvuzi bagomba kwambara ibintu bibarinda mu gihe barimo kwita ku banduye kugira ngo nabo batandura. Imirambo yashyizwe mu mifuka yabugenewe igomba gushyingurwa n'abambaye ibikoresho bikwiye byo kwirinda. Imifuka mishya igezweho ifite igice kibonerana cyerekana amaso y'abapfuye kugira ngo abo mu muryango we babashe kumureba bwa nyuma, nta byago by'uko abanduza mbere yo gushyingurwa. Ni mu gihe kandi Minisiteri y'Ubuzima Minisante yasohoye itangazo rihumuriza abaturarwanda ko nta cyorezo cya Ebola kiragaragara mu Rwanda. Minisante ishishikariza buri wese kutirara no gukaza ingamba zo gukumira iki cyorezo kugira ngo kitagera mu gihugu, dore ko cyagaragaye mu baturanyi. Mu itangazo Minisante yasohoye kuri uyu wa kane tariki 22 Nzeri 2022 yavuze ko ifatanyije n'izindi nzego iri gukurikirana hafi amakuru y'iki cyorezo mu bihugu bituranye n'u Rwanda. Minisitiri w'Ubuzima Dr Daniel Ngamije yavuze ati, dufatanyije n'izindi nzego turi gukurikiranira hafi amakuru y'iki cyorezo mu bihugu duturanye, cyane cyane mu gihugu cya Uganda aho Ebola iherutse gutangazwa mu karere ka Mubende. Ku bufatanye na Minisiteri y'Ubuzima mu gihugu cya Uganda dukomeje gukaza ingamba zo kwirinda ku mipaka, ku bibuga by'indege ndetse n'imbere mu gihugu. Nk'uko byatangajwe na Minisiteri y'Ubuzima mu gihugu cya Uganda tariki 19 Nzeri 2022 mu karere ka Mubende nibwo hagaragaye umuntu wanduye Ebola ndetse iza no kumuhitana. Minisiteri y'Ubuzima mu Rwanda yaboneyeho guhita ikangurira buri wese kwirinda Ebola kuko byoroshye kuyikumira iyo hitawe ku isuku kandi hakirindwa gusurwa no guhura n'abantu baturutse ahavuye icyorezo nk'uko twabivuze mu kanya gatambutse. Minisiteri y'Ubuzima ifatanyije n'ishami ry'umuryango w'abibumbye yita ku buzima OMS n'abandi bafatanyabikorwa batandukanye yakoze byinshi mu gukumira icyorezo cya Ebola, birimo kubaka ubushobozi bwo guhangana nayo mu gihe yabigaragaye mu Rwanda. Kandi hanatangijwe gahunda yo kugeza urukingo rwa Ebola ku bantu basaga 200,000 biganjemo batuye mu ntara y'Uburengerazuba kuva iki cyorezo cyagaragara mu gihugu cya Kongo Kinshasa. Iyi yari Intego TV.